Annar valkostur, hlustum á Sæþór. Þú bendir á Sæþór. Hvað vilt þú gera, spyrðu. Einmitt, flott, segir hann hress og tekur blíðlega í annan handleggin á þér. Saman gangiði þvert yfir salinn. Sæþór með slitnu myndavélatöskuna sína á annari öxlinni. Hann hlær með sjálfum sér. Hvað, spyr þú. Hann brosir. Einhverjir hér borð og ég nefni engin nöfn, munu reyna að selja þér sögusagnir og þjóðsögur. Hann ranghvolfur augunum en ekki láta blekkjast því að ekkert toppar raunveruleikan. Sama hvað hver segir og haltu þið nú fast. Þú lítur í kringum þig eftir einhverju til að halda þér fast í en sér ekki neitt. Sæþór dregur andan djúft. Hefurðu einhvern tímann heyrt Bermúda þríhyrningin? Spyr hann svo. Þú grettir þig því rámar eitthvað í þetta. Já, segiru efins, Sæþór brosir blíðlega. Bermúda þríhyrningurinn hafsvæðið á milli Miami í Flórída, Bermúda eyja og Puerto Rico. Ef þú teiknar það á kort þá myndir það þríhyrning. Ok, segir þú, og hvað gerist þar? Sæþór brosir. Hvað gerist ekki þar? Ættirðu frekar að spyrja. Hann getur varla staði kyrr af spenningi. Það sem ég get boðið þér upp á hættulegasta hafsvæði í heimi. Það staðreynd. Í gegnum árin hafa ótal flugvélar, skip og fólk horfið í Bermúda þríhyrningnum og aldrei birst aftur. Hundruð, þúsundir. Hann glottir og lækkar róminn örlítið. Stundum finnast skipin þó galtóm og enginn veit hvað hefur gerst. Enginn veit hvert fólkið fór og þangað vil ég fara. Þú starir og Sæþór, þetta hljómar ansi hættulega. Hann klappar myndavélatöskunni. Ég vil taka upp allt sem við sjáum, heldur hann áfram. Þetta verður stórkostleg heimildarmynd. Alvöru heimildarmynd alvöru hluti. Hann virðir þið fyrir sér. Þú ert efins, ég sé það, en hafðu engar áhyggjur. Sæþór brosir. Ég hef undirbúið mig vel. Ég hef til dæmis kynnt mér sögu hverjar einustu manneskju sem hefur horfið innan þríhyrningsins. Viltu dæmi? Já, já, svarar efins. Sæþór klappar saman lófunum að spenningi og þér dauðbregður. Því næst leggur hann vísi og þumalfingur beggja handa til að mynda kassa. Hann ber þetta fárlega form upp að andlitun á þér og þú átt greinilega að horfa í gegnum það eins og myndavélalinsu. Sjáðu þetta fyrir þér, byrjar Sæþór titrandi röddu. Við erum utandyra, úti á rúmsjó. Árið er 1820 og hvergi sést til lands, veðrið er gott, sjórinn er stilltur, en skyndilega stórt seglskip á siglingu. Í stafni stendur hetjan okkar, skipstjórinn Sir Sebastian Harbour, 42 ára, líklega leikinn af Bitney Tors ef við ákveðum að endurgera atriði úr fortíðinni. Færasti skipstjóri á Englandi þrátt fyrir að vera með lepp fyrir báðum augum. Hann brosir, hann á heimleið, fjölskyldan bíður hans, skipverjar og víð og dreifum þilfarið, líta með lotningu í áttina að Sir Sebastian og telja niður dagana þar til strendur Englands munu taka þeim fagnandi. Allt virðist ganga vel. En annað kemur þó á daginn. Sæþór andvarpar af hrifningu yfir eigin lýsingu. Svo lætur hann útrétta handleggin að síga og lítur aftur á þig alvarlegur og svip. Sir Sebastian skilaði sér aldrei aftur heim. Hann hvarf í þríhyrningnum ásamt öllum borð. Skipið rak loks mannlaust að landi skammt frá Lissabon í Portugal 7 árum seinna. Engin veit hvað gerðist þrátt fyrir ítrekaða leit en við munum rannsaka það, við munum kafa eins djúft og við getum þangað til við komast að því hvað eiginlega í gangi þarna, hvað sem það kostar. Sæþór lítur í áttina að glerinu, sjórinn ólgar fyrir utan. Svo lítur hann góður með sig á Hafdísi og prófessor Öldu. Cut, hrópar hann eins og hann hafi verið að taka bíómynd. Ég neldi þetta næsta sena.